Amen. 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 Xa kunamhlanje sayazi uba xa esithi uRaposo masiyovakcina singabayasikwa lapho. Amen. Ngoba siyayazi uba vaccine or no vaccine, we are preserved. Amen. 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 Xa kuthiwa abazalwane bayabulawa, thina sisumela noba kuthiwa bayafa ngoba siyayazi uba sinjani? Si-preserved. Amen. Xa uthi icawu mazikhuphe ipressini fees zonke, xa uthi icawu mazenze ilayisensi, iicawu mazivale zingakhuphi, siyakhonza ngoba sihamba sinjani? Si-preserved. Amen. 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 Bafunze abakhweba lesibanga, bafunze abakhweba bahamba begadiwe, benebhodikani, bene-security. Why abantu abafuna bengenabo i-security kodwa abenzelwa izinto zimbi ngusathana? Kungenxa batheni? Ba-preserved. Amen. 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 So xa u-preserved ungena kuthiwa ungena kule ndawo Amen. ngoba u-preserved. Amen. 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 Awusakho ungumntu okhuselekileyo, ngumntu okhuselekileyo uqhawa kwekhuselo engenisathana. Amen. That is why ibhayibhile ngoku lakrazuka ikhuselo lendawo etheni? Engcwele. That means into ekhusele abantu abangcwele yathini? Yakrazuka phakathi. Amen. Hallelujah. Amen. So akusafuneka uba sindithi thina sikhuselekile kuphela, funeka siba singaphezulu ngothini? Kunokhuseleka, but we are preserved. Amen. Amen. Bona ulife umntu preserved, ulife umntu preserved nguDaniel. Amen. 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 Elibhayibhile uDaniel wayesefakiwe ngaphakathi naphakathi phakathi kwantoni? Engonyama. Amen. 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 Afaka phakathi mazimke zimbulaze inyama, ntoni? Ingonyama. Hallelujah. Amen. Amfaka emhlanje xa beyokoya ngomso lo usaphila lo. Amen. Amen. Endakela negazi. Hallelujah. Amen. Kwalowo emfakeni wethu waliza lobona. Hallelujah. Amen. Ubumkani wabiza abanye abantu uba hayi bo, mkhonzi kaThixo ophilayo, ingaba zikwenzakasanga na ingonyama? Amen. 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 Akayazi uba laa ndoda ifaka phakathi kwengonyama, kwa iingonyama ziyayazi uba laa ndoda i-preserved. Amen. Hallelujah. Amen.